Pamiarsa, koperasi ring Bali ngarepin tetiga pikobet ring tengahing pandemi COVID-19. Silih tunggilnyane, indik likuiditas saking nasabah koperasi sane narik simpanan tabungan ring koperasi antuk wilangan sane akeh. Kepala Dinas Koperasi dan UMKM Provinsi Bali I Wayan Mardiana ring selah galah webinar Tatanan Kehidupan Era Baru, Koperasi dan UMKM Menuju Digitalisasi maosang, indik pikobet sane tiosan luire anggota koperasi sayan meweh ngangsur pinjaman sane mawasana majeng pendapatan koperasi tur mewehnyane naur pinjaman majeng pihak perbankan. Manut Mardiana, UMKM taler nampenin kahanan kaon puniki sakadi pasokan bahan baku sangkaning nglaksanayang PSBB. Tedunnyane permintaan sangkaning para pelanggan ngirangin pesanan tur mewehnyane ngrereh pinjaman modal. Indike punika, Pemprov Bali sampun medalang penyaluran stimulus bidang ekonomi. Koperasi binaan kabupaten kota ngemolihang dana stimulus akehnyane 10 yuta rupiah, tur koperasi binaan provinsi molihang 30 yuta rupiah. Pemprov taler urati majeng pelaku UMKM, industri kecil miwah menengah, saha sektor informal. Penggerak koperasi miwah pelaku UMKM kaaptiang tetep optimis. Koperasi miwah UMKM kaaptiang nabdabin becik kahanan puniki antuk ngwangun pasar ring tengahing panglimbak pandemi sakadi mangkin. Belanja daring katarkayang kadadosang pamargi ngantos pandemi puniki matilar. Hasil survei maosang, 30 responden kakantenang nincapang belanja daring, tur 40% maosang pacang setata rajeg matumbasan daring duaning pandemi sampun ical. Nampenin indik puniki, UMKM mangda sida ngwangun pola perubahan perilaku konsumen ring aab sakadi mangkin rumasuk keinginan, harapan miwah kebutuhan konsumen sajeroning nglaksanayang tatanan era baru. Kawigunan platform media sosial nenten wantah antuk penawaran produk utawi layanan terbaru, taler antuk numbuhang jaringan pelanggan setia. Ngantos mangkin, Bali katureksain madue langkungan 5.000 koperasi miwah langkungan 300 UMKM antuk persentase pertumbuhan 4% ring warsane lintang. Yening saihang antuk akehnyane penduduk Bali, rasio kewirausahaan ring Bali kakantenang alit makatah 7,71%. Tios punika, Ketua Koperasi Perempuan Ramah Keluarga, KPRK, Tini Rusmini Gorda maosang, transformasi patut kamargiang olih penggerak koperasi miwah pelaku UMKM. Tios dangan ring nganggen teknologi ring widang informasi taler ngicenin rasa aman majeng pelaku usaha miwah konsumen saking panglahlah COVID-19. Rindra Devita, Bali Post, nguningayang.